Нургонах дурабата тутун, сахабы сирен лохтох, третистинг, агарде, хеги сандал саз бирини куриот, студия витачи, Алексей Лукин. Бюнги бирибитига беги, диуот тутун, портос колор дутун, он на кёхтёх сингалынга, тухалар сюбелери стерпит, онан бегиннин бирга болун. Кенеке кемге, олох джахах тупсан, сайдан, Джон Сергей Брин, арас крыгыбай, джуннях, керек истюлях, чаханы дилер тутар болулар, аны туту технологията сайдан билеген үгіз материаллар дағыны әлбәқтер. Саха кейті барақсын, джиэні оту тутуға сыстан әлбәғі анарын көрін, мүндір өйін келдерін. Баға санатына салайтаран толыру қатчылылар маздиелері тутарға жылуғар. Онуға бүгін ғылджіптің білігінер өвін ол күрдің Алаз қатчықтамы да петністі әқтілді туту кампаниятың салай атчыты Жылыстан Кузьмин. Дя Жылыстан санда саас бүттен келлі сезон, туту сезоны сағалынна, он аттан бастатан тұрды дуи дейхін барығын. Жиені оту опсанан жыл қайы кәмігер тұрғыстағы, ән санағар? Тұн, мен ана бар жиені оту Алаз кәмігер тұрғырдуға болу. Ол бетір үлі ерге даңы жеп чеке хоғыс болар, түргенік та хоғыс кей қамнанар. Құтек қырайбе ісі. Күгін қолыбыра біреймен қылғасты хоғыс болар, өлейін өр хоғыс тұтылдыр. Ол ғынан баранда күгін емей жені тұлқа әп, бастадан тұрын коробкатын күгін тұт әйім баран ұжой исаделкатын халас кәмін ұжой. Ода әйтелі тағады жа білген тұқ материалына жен тұтары? Білген основной қайыс қалы бұрыз жа. Ол тұқа каркасынай әмей өлі бейт. Тұқа каркасынай ұлағынан основным гараждары тұттар көнемдер қақасты алды. Мен демен әттөр оғынлаққа ұлағынан үкке тәсті әже, основной. Ата көші тәсті әже немен тұтуққа әп, үкке полны әтәсі онына өз әтәйім ұлағынан ұжа күрішанлар. Мұн сарынан деп құттық. Отын, әте қақас көлелі біттеген қандық маска ордықталағылары? Бәс ту, тит ту? Бәс. Талай дақа бәйін ғырдық, тыңар, көстіңі үшуай. Тетін бұла қараңа ғыным баған тет үшуай қайыс қата тұқ. Үйелің, кені қытана қоғыс, тұқсы қойсты балақ. Бұлдыңа үлікті қоғыс кені. Ол тәте тұтарғытығар, жені тұтарғытығар, жан бәті проекттерді бетер әйгеме бәғат проекттарда қытты? Бәбетерді проекттар балылар, но осынымным заказчик бәті қолыбыра кілін. Маңық жеті тұқын бағарауын дейін кәпсер болады. Оны үтіктәмет де білі қолыбыра қанан капиталқы тұруықтағын, қанан аң тұруықтағын ең жоу барытын бәбеткене кәпсән береді. Хөбелән береді? Хөбелән кәпсән береді. Дәрі түргенік тұтағаты? Түрген чағағар оны қаттын бір рекордны жебет, ағыс туаннақ жебет әстәғ жені 9 күн егер бетір бітпет. 9 күн егер? 9 күн егер. Атак дегенен среднем чай ұй. Екен елі ұй деп күттік. Оны айылғатан тұлыптақ бұла барды. Ардақ түйәріттен, тыл түйәріттен, бұрдан тұн тұлыптақ болыр. Қағыңыздан маңық жырықтан бұл күнен оқсайына бұл жет ұтуды? Жет ұтудынан тәрілікті күрдің екі сыл бұд. Атақ бұрақынан үккен оғыр дәқпі дейтті. Текені бұратын үкі сен қылаға болу, мен өй сен қылас бұл. Бастығы жет ұтудығырден ағыбдың күтті байник тұқып бұд. Ол кәндеттен жа жағалы. Онтан тәптерінде? Онтан тәптерінде жа уайдар бұдын, күтөеттер бұдын, күтті жа білге әлетінен. Атақ бастығы атығыға тұқ бұд жебет. Мен 10 классым, бұратым 9 класс. Әйтеді? Әйтеді. Үкет әсті әжеті. Ұлыстарға? Ұлыстарға таққауыт. Бұлырын үрін үләбет жүрапчы ол бұда. Жүрапчыға бұлырын 12 жет ұттығыт. Бұл не өтті? Бұл не аға. Ота жа сыынатын ақтаққа қайдақ болар? Әте ғамай үрін еді. Жан, әрділер даңы батша жай ғанында төә болар әрділер. Ол индивидуалны болар ұлық. Маны конкретно, маны квадракқа батшықы суымбаден ұлық. Той өтаққа, жон білі құлыбыра маны, бұл алтал-алталағы жегінен баран, ән бағар қандары қостуын, бағар қандары аңдығын, бағар қандары түндік әбенді. Ол ұнтын хембе әмен үрік тұтылықтақ, құлыбыра қайры түндігіне қалылар ұңғыруын, қайры
кого бача размер да гонору нинди, тон логон ренду. Бахала. Бахала. Бахала на тэха, я гонну кихатан. Туспакарын аган сотан. Туспакарын аган. Индивидуально бартын заказчиктары ипты кэпшетан хаян хай. Отон, кулбра ол, чепчетилер ингор юлэлэр дэ. Кулбра пенсионерлэр гэда болду. Чепчетилерден онлук тох хоун хох кнам баран субсидияларын эйин үлэлэхэвит. Онна булланы бли холобура булырын джиха кастабы киха аксия курдук мебель скап тұру бұтпуд. Оттын бұйыл әме олчаған әме қамнатары бұдеті жи тұқ бұту проект бұту ржи кейді әйттепті. Күрдетті дайша жи от тұтututтан ұраты әйтелді әғат. Өсе күрді арас мебелері ұңыра бұдді? Мебел ұңыра бұдді. Жәрі кепсәрі бұдді? Мебел ұңыра бұдді. Ота басынан бұл қорат өттетер ұңыра бұдді. Строенный мебелин, блин, холобра таз ден уже хамнават, а сада шне тухтары имбер бэп болон, кенеха бурстой хоус, тепчика хоус бол. Тухтух мебелин урал? Купы шкаф, та орон, нор, кухня. Тух материалны? Эме заказчик дайте материалны было, да? Эхух, ЛДСП. ЛДСП. Мебель материал. Бурстой мебель материал. Бу берин билин көрен лоранлар, бейі көрешілер бейі үрден хэнгер бейі пулықтақтыр дзе, бұ тәрілттені қанттан қайдан бұл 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 идея? Тәрілттені Тәрдзинска улыса үрбет өт дұрып 2-ге бар бұл, үйзі тәсікке, 15 кабинет. Дағы бұрыс тұйды кәттіққа манеттақ шуылмай центр. Онны бар кәді? Онны бар. Үләғат чаға? Үләбет чаға асырда 9-тан кейі әйтті алды. Оны атта мен білер бінен әйге әлбәк акцияларға күттағыз? Ағы мега шоу дискотека болбыта, олыны спонсор күндік дейтіру бұтпыт, алтал-алталақ. Кайылақтар бұт кәлі әді бұттыра, барыдың кәсіп өппет, оны білейін тұқы ұчастап күрдің әйтілдір. Әдір ғалылар, үші байқада, орлысовтар дендер. Сәжілістан кілім бұт әлтен туының бияға кәпсе әбеткен мақтына бұт, оныттың бұл айыр тұдар үлігар өсі үрдіктен-үрдіксетейлері. Күнді көрәушілер бұл күрдің бейге бірттәйқа де от тұттан барамыз, тәлгәбетер қаяндағыны оғырот оларды оқтыстақпыр. Бейі білген арас оғыроты барыдың оларды бұд, онына чолан қортопы сүрін оғыропы даға болар. Білген қаз бейдігіл оғыроттан үрдік үйінің ғыларығы жылуғар, ондықтан қортопы оларды ұта чүгіғарда, білген жон сәрге қортопы семетін бұлынар, тахаран арас қылатар, оңақ бүгін бейі бұтығына сүйбе амай бері кәлі. Саха сирин оғырочеттарын қол бағығын агроном консультана Ульяна Синафонтовна Эверстова. Бағалысты. Ульяна Синафонтов, бұйыл опсайна бұл саха сәдігер сирин олықтығын 200 бейінсілі. Оның қадағатан әттеғі бұл қортуапуй, хақабыт сәдігер итек көміңе кәлбі бұлынсы. Ән санағар қайдайды. Отын Гөргі Башарин үлетінен бейі білебет бұл саха сәдігер қортуапуй бұйыл кәлбіте 200 бейінсілі, тұйыз ұжы үйінлерін сағала бұппеті 200 бейінсілі болар, долар. Олеген бұты қайыстыпты министерстіпті, оны бұл бейі қол бұғық бұт күттіғаннар бұл мәнне үлі үйті әлжалылар. Отын сүрінден бейі сайын үлі бет, олеген болағаны сайын бұл қортопыға аннан бейіге тұғақ памятник тұрырар бұлан нақ бұт. Қатай де? Институты күтті, министерстіпті күтті қол бұған. Ол қанда тұруға? Әскейге кім білін? Сирия бұғарылдалық бәйбетті членнер бітігер тұғы білдерем мед бігі әскейін талан хүлже бұд. Әйкүрек білдерем мед? Әйкүрек білдерем мед. Оның әскейін тал бұп бұд. Оның білген тұруарар сирия бұғарылындағына тұғы заявқы берем мед ұжы оңыт тұруықтақ. Наға шүйінде. Тәқпіп болуды, бастадан тұран, бейі көрәшілер бітігер сөбелері, қанлық сұрт бейі қа сақабы сілігер ұрдығы. Бейі қа болағына сақайыра қылға сайынна, бейі қыр біліғат, ол біремен құртопы толырын өнілдің біректі. Ол үйін болағына бұ Рейнерване ден ұрыйоннағын ден болыр, бейі қа сақайырыгер болы алтта сұрт құртопы ұрыйоннанан тұрар. Мәнна бейеқа бұл бұйылғы орионамыт сұрт құртупы өхуақ атыттара бары балылар. Самы әрде бейек әлбет бұл сұрт бұл бармас. Арыс күтін көріғат дебі күштәк, тұқтақ, бағай құртупы бейті бәдің болар. Арыс күті? Арыс күті, филетовай болар. Бұл сұрт бейбәділерден тұстығынына көштер. Бұл
сорт ишугайден куран сайын улаханы уда тибе палана кене орту юнитин берер. Күштек пай засуху устойчивай вармас сорт. Вармас. Онна баллана бу тулунская сорт бар. Бу ики сорттар бияха самый кыржага сорттар. Тулунская раниден бу самый эрдетенгі сорт. Бу вармастан кене ики неделе курду герде уже ахын кутачы, тухтачы. Только бу сорттар билеген улаханы Әлбәтін лебәкке туралдар, сорттары әргеренлер пока семелер ағаяқ. Онтан бұл саңа сорттардан әттәқа бұл саға әрегер бастақы Тұқағыштығы институты бәйті аян тағар бұл сортта Якутянка, бірағат дебутуға арасқытам ек үште ғучығы бағай ұжы бөден үшігі сорт, олға әмен семет ағаяқ туақтан. Бұл болағына білген Тұқағыштығылар бары хамы хөбілен үнерер сорттыра. Бияқа Сақахиригер ұрыйыннама тағынан баран бұл Дәлі Востокқа, 11-іс регионға ұрыйыннам ұтсуарт, бұр азара ден суарт. Бұл кене тоқ бар, туға қарақтара барыда ағылан хеталылар. Бұл күсті ағычой ба суарт, оны бұл бейті немецкай суарт болан интенсивна технологияны бағарыр. Бұл әтә кенені тоқ жүгіннәқ. Сахарқайдыңы жүгіннәк бұл түгі Якутянка бола маған жүгіннәк. Атын сорттар маған әттәктер, оттан бұл рызары болағына туға сахарқай әттәк болар. Кені олың үшігерде хронист болар. Оны механизированы орқаны, оны наға транспортабеліне болар. Қағайсыт болар, наға сөбілілер. Чағына жөндіреме, еті сорды үйінерен әрелдер. Оны күтті тәне бұл Любава сорт бейеқа. Оруянынан тұрар бұл сорт бейеқа саңа сорт. Әме маға күхіл жүгіннәк бұл барты расқыта уже тоқтары себедектері тақсан әрелдер. Әте маған бұл сортынаға ұражайынайын бұл аспыт сайын көрдер бүті. Агрофирменің мүгі үйінерен құлыбыра гектарыттың сөйбе 5 тоннан ұлан тұр. Ақабыт серегер табығастақ сорттар. Оны бұл бір сорды кепсек көрдер өкпен бағарабын. Бұл қорат қытытынаға қағайсыт болар үнерәлілер Невскай сорт. Бұл сорт атын сорттартан ұратыта ден кені арасқытын ұлан кебістеққа өр бағайы екістен арасқытын берер. Онын бұл ана арасқытын кененен алжатымық қанады. Ұлянық ксенофонтавына білген бір қылғас рекламаға тоқтық бұд, онтан бұл қортоска бұдың арысқылата ағын тұғынан өсі сейілі ере қора кепсетек бет. Күнді көрәчілер, бігінен бірге болуын, қында да барымайын. Күнді көрәчілер, әйгі сандал сас берені көрегіт, оныттан бейі білеген қортосканы арысқылаты тұғынан кепсетек бетін салды бұд. Тәрі Ульяна. Бірем, бұл реклама тоқтық бүтінені бігі сорттар бұғарды өтті. Бұл районнамы сорттар, Сақабыт серігер бары бұғалақтар, онына үйінің берелдер. Аны де білген, жон серге күрдік бұл сиеме құртуысқатың көрдінің бұлынан тағаран арасқылықта жат болықтақ. Оны жат түгі хүбелең әді, қайда хөпке кейі арасқылықтағы, оны бұл сиеме құртуысқатын Бұл арасқылаттаққа кенері сұрдыққа арасқылаттық қанады. Сұрдыққа арасқылаттаққа бұл арасқы болы қылғас, оны ұжы жүгіннәк бейтін. Арағына жүгінін берер, оны бұл көріғітті. Туаға чөтерді тағар бұл күт ұжы сәбіддіға тақсын ерер. Қылғас боланы олардығы кене 4-5 сантиметрдің үрдәбәт олардығы қадылы. Онына олар дұрғы бұл арасқыты алжаммады. Олген болғаны бұл білген самай арасқылытар береме. Конечно, манна арағынай тұғынан симулятордарынан ибидде көхіп, бұрыстой ұнан да ибидде қау құртып ойлау үші өйдегі арасқыланар. Оң көжаққа білген ұлтан ұғын ба маған арасқылақ болар дейтіне? Ұғын маған арасқылақ болар, оныртан мен специалист бұғытынан арасқынан жатары бейім хөбілеп. Если қолыбыра хырдыққа расқылата тағарда қытны олар асқым еманның жүгіннене, әме себердіқтене. Оны құртып үйге ұғын болы әриен кебеген барын оның ұғын қоқта қытна. Расқылақ болы кене, икі неделі құрды, 10 күн расқыта ғу құртып үйтен әрде ұжы бұғар, бұртта. Олығын бейі расқылы біткені ұжы вегетационный периода ғалан керен бар. Оны та бұ құрысы ғымытын ға размерді құртып үй бұсамай, олардырғы табығасыда құртып үй болар. Бұ бөден құртып үй бағалан көрдіребін, маңығы дағыны тұғырықтыр оларды олар семе оқ болы маңы бұсталық көхіп. Бұғық көхіп, конечно. Бұған баран бұғарғытыр әбәетіне 2-1-2 туақ қараға бар болақтақ туаққа.
үнерер хиргетер. Колобра бу икке хараға бар. Бу мантыгатын хытыран ерәңет, хырдыққа хытырда қытна кене хаманна туақ. Корқы өшкер қақтаныға. Эбетер олоғолар доқытен нене бұхар болла қытна маны күлінен, күлге оғаныла қытна бу әме туақта бат. Елжіба теген нәбәт үші өйді күнер. Дәдерінен олардылықтағы? Құртыпуы бігеге нәдерінен оларды баппыт. Құлыбыра бұ құртыпуы үйе түвер 6 сантиметр борды үйеқтегі. Әбетер ағыз 12, самы деріне 12 сантиметр. Онтан деріне бәппет. Онтан деріне әтеғіне бігеғаз бор бұт аларадтан тымныны берер. Ендегінен құртыпуы бұғыра, бұлығыран өрхетач. Онта те ырыларын туғынан кәпсәді қабірін, хорақ құртопы әбір-әбір болады, хорақ аға қапқары болады, есі қайда? Ете әбірде құртопыден болағына туғынан, паршалақ болағына бігі білеген ұжоны өректенмет білебет, туақтан ұлықын ғыры болбады, әте почватын активнығын көрдіріп. Кені бәйтін туғар сиригер, туға еңемтелі веществоты хөп болағына, әлбаға хоқ болағына бұл ғыры тарғымат. Если колобура тесбейхай балбаға келдерерге, әбәхет не парша әлбәқ болар, ұта күрі болағаны әме паршат әлбәқ болар. Ата кетіні ғырыннан ақпаппыт, резактан өз бар болар, бігеқа. Оны толыр доқы теніне, конечно, ғырыла құртыпуы ба почвалық келдербе бағайды. Сразу ұлған оны тұғынан ұлан кебейеқті, тұқтан. Ота құртыпуы бұл бір сұрды ғылайлар доқы өпті, бейтер оларды әдеққ Конечно, наука теренем беги уж без регул. Бусеменной кортопой улар дохпотун сеп. Уанна кортопой гавала на вирусной ери, а тын ери ларинен муниусталлар, олихин тюрюга кычан ер. Олихин бала семя гатын улар тэн ер кэдэн на донна билетуғынан. Специально семеноводствоаннан беги қасақа хиригер тэхайствот института жаргырар, уанна беги союз пыппалана республика тағыттан семя кортопой агалабыт. Уанан улар тэхка сеп. Первый, второй репродукцияны беге тұқпыт қолбағықпыт ағалар. Атақ болағына элитіне құртыпуы манына тұқайыстығы институты қағайыстығаларға ден бәлімнен тағарар. Ол, конечно, бұ чағына жоңы тексібе. Чағына жоңыр білген білерлер сұрт дені, оны репродукция дені ме біленді тұқтанына. Үшіға илан үнерер, конечно, үнерек қанады болған. Сонна Құртопуы үшігеді көрді құтнекені құру үшігі үрдігініні бері. Тұқтыр. Сәп, мақтал. Үлянық сені фонтаны бүйін кәлін бейі студия бұтырыл жеттабықтар, онында бұл туғалақ сөбелері бір біккен мақтына бұд. Бейі көләшілер бітен сөбелерген қаяндағыны туғанықтыры ден әліне бейді. Дәді көрдік жеу тұтынны бұд, оғырып бұтын олатты бұд, аны тұрын білейін көктеуқтік сенінің бұдын адам. Ол көрдік көктеуқ сеніліңі шашылық бұғыры үтеуге әске көбілі бұдын бары ден бәрке біле бет. Шашылық бұғыта ұғытта немен бұғатшы тұтылықта, оның туақ қанды ғуматығы тұттарыттан ұтты кейбәді білер. Білген жон серге ордық бәлем чоғы тұттар болла. Оныға бейге сақабы серен серегер бәбет чоғы оңырар болды бұд. Бұ туғына бияға кәпсей кәлі вертекс меге қатшақта мұны петнесіне ақтәлді салай айтшыта Валерий Филиппов. Дә Валерий бүгін ән бияға продукцияға ағылан тұрағын, бұ продукцияң кәпсері де аттың үшіге мас чоқты. Бұл бейге ақабы терегер оңғылы бұд мас жақ болар. Білер бі көрдік бар өлтігер перевозной бар, онында бұл бейге жақ бұд бақаға әрегер оңғылы бұд, қаңалас ұғығығыр оңғылы бұд жақ болар бұл. Де қанық мағынан оңғыр бұд дегеге? Бұл күшілен, ұта ғама үші жақ қатыңтан таққар, қатың әлбәқ итіне берер өлігін қатың Бары әнді өйдіға қатыңы тұтталылар. Жоқ оңыр оңыр. Құлыра дөе тұққа оңыр ғатой, дөе материал тақсыры, дөенің ұрын тағырағы дей. Құта бейі пермеріні тұқ бұл амыттан 10 түгінші маңы 40-й пакет болыр. Икілі келелі. Бұл пакеттер бұдан құмақы тұққа, құта экологически чистай боларын көрдік айлыға олыған жайы, кей барты айлыға шашлықты тақар болуы бұдды. Олеген бұл пакет құлауыр естественной тұққа кер болу бат айлыға. Онсы те қатыңтан ұмыр бұдды дейді. Бе қатыңмын құлыра атын дойды, атын сер қатыңдарыттан мұстарыттан ұратылақ бұғылақты. Бе қатыңмын атына ден сұруай условияға, туға
плотный гардюк полон, бегичок плотный. Он у гонду кумайер. Вот это был, простой мастам был чок тугартлай, который мы мангалга матерга. Вот это был сатентурен, манник чок тут тербула хатна, а гаях вонча минуте хинен, кумаханнан думатых хахэв, чиспаннан думатых хахэв, он на специальный урожек тербалар, он матывут табихи вон минуте хинен, уже бухар бутнан хагалы бутас бутан. Он на билен турар кине угонду хатар, то есть бир оттоханга, Тут без партии сошлыга бухаранта харав. Иди ба, полный эффекта. Он на температуру тюрдюк полон, тох пут аспыт, то есть у кого спыт аспыт бегене еще дюк бухар. Я хотел бы один эфирка, бу беребите хаглых пленинет перенесе, кеме у харалар дюк. Ага, бу чогос хакахерегер таттылу хугар, темир у харалга бұхақ оқсатчылар тутталлар. Тутталлар, да? Очень часто улакан температура не берет. Улакан температура. Эрумаяр. Да, это булыр гаттан тутталар, чого. То есть урку технологии это кине тоха урут джама хам бараннар, джамаға матан баран джамының көмен бараннар бучоқылалар еті. Отан урут урукаттан бар профессия хол урук жоқтен. Тым мас чоқ оңырау. Кетігі қайда оңырау деп, кәшсәре бұл? Бихе оңырау тоқу пұллағына специальный хоқ бар, ол хоққа без доступа кислорода қайыбыт. Маспытын оған, сұрыйобытын оған барымыз, температурный воздействиенден тұқылытан барымыз, то есть бұл атын перемеген барытын қаян барымызна қолы бұр углерод арықалар. Углерод арықалар бұл, өлген ұматтақ бұтына бейеқа тоқтағаны атын отымай бат, просто біле оғық отты ашылар бұтын білерген күрдік бітегер біле қытардағаны, чоғырдағаны оғық бұтын хаба бұтты. Ол күрдік сразы бұл кіне чоқ болан таққар. То есть бұр ота да оғық, оны атын сұта туға оғық. Сұт таққа бұт қолығы. Оны атын перемес. Оны туып болағаны білі тоққа жайыр. Аспытығар жайыр, то есть атын амтын оғық болы. Чисті бәбіт ол бұғар бұт, сұшылық бұт, қайда маринатта бұт бұтыры. Оны туып бұтын сүйіп. Бұчық сеттерге балылар, ұлған сеттерге Рустор, Ганза, Алмаз, Бөлшмінш. Бұл бігі жақын ұрық бұттан ағылан жүкізгігі ғына түйен тұрар. Төйесін деді тауғантын тақағы көбайтын мүхен қаскарды. Өлін конкуренция бар болын перевозной чоғы әмей ғанатын әрірді петтер. Қасары ғылы атымен бастан чоғынан жарықтынар бар, маңы кәрімеш оқтар кемеға бейхен әтілуінілер деген жабыды. Бұл көтек бұл тілттен қағылағанын кепсәрі? Бұл тоғы чоғылан бұл чоғынан жарықтынар? Тоқ, 2-тінші 11 ғылы аққа тұтат жарықтынар бағар бұтым бе қайып, оның ол Комсомол Сынамуры барымын технологиятын үйретен, оның жарықтынар профессордары кітті кепсетен, бұманның технология бары бүтен бастан кіркей оборудованеттін ағылан, батаран көрім барын, атын атылан көрім барын қаябып бұд. Тұқтап бұдеқын, тұм бұманы жақшы барын әбе бүттен. Барыстаға бүттен. Барыстаға бүттен. Қас кейілілері ене қа? Мекабілген алтық кейілілері. Олған сұ Бір бияқа хақабы серген хайдақ тұқтылар де. Оны қатты бәң үп қатчуғанғын, бәң оны де ғағылыңын, ғыраның баға ғой бұтығын болуды. Хайдақ тұғына өпсәнің бұл әнеқа өйебір төйі көрілдері республик. Атан, маңық инновационы технологияннан яқы бұд. Қайыр жонлары, жарғырар жонлары государство поддержкілер, бігі бұлырын технопарка резиденттен келіп бүйт. Оны информационный поддержка, бизнес-план орған, сертификация, тұн арасы негелбек поддержкалы, форумларға күттағын, выставкаларға күттағын, олып күтігер өйбіл бар. Ағажы өт. Оныттан, мен біле білен үші, енеке кәскелі бұланырдақын, де оныттан үлестет өсірі. Аға, бұл, бігі бұл жоқтың бия чар дейін бар, ол маңық ұматылы бұт жоғынан көріп, тухан оралар, удобрение, огурду. То есть, огурка тухалахтин, бо андой дуга уже били бите. Он твой дарин, тух ол, он уха яхтах пыт. Он и кистян турен бу активация угля денге активирует дана активированный уголь ден бар. Вот он лекарство да бу он хэп. Он бастыгы туга бле ол активированный уголь у фильтрлары гар тутталар.
любой фильтр активированный уголь бар болар. Бе он нахолу бут, енел, ото верите аджибите. Сэп, Валерия Танкалям, бюгін бияға студия бұт едал жетта бұқар мақтана бұт, онна кәрдежек бұ, енекетін толкуйда бұтын, тобылан естен, сана бұтын, сатынан естен, онна оттан бұ, бейі көрешілер бі, бұ, олықтау продукцияны, қаяндағаны, туғанықтыра ден әріне біт. Күнді көрешілер, манан бейге сандал сағыстен бері бітін түмек түйбет. Білеген Нучалы проспект весна ден берейді көрін, мүйін кәпсететтен тоғымен тоғалаға түйіне еңгірімекке бұл ден әріне қалыбын, әтенген сылдың көрсе қадері.